Shalom. Horas. Andorang sota mulai parhadaulaton marsaur dohot debata tapake matiki sahombas martangyang di bagasan rohat tabe martangyang mahita. Amin. Marende mahita tapuji Tuhata. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonondo ninna Tuhan Jahoba, hehe maho, marsinondang maho, aina Roma manondangi ho, jalaha muleaon di Jahoba, besar di atasmu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata amana marasiroha, hudok hami maluiate tuho sian nasa rohanami. Ala di jauho hamisian haholoman Tuhati uron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai rajai tondim nabadiai mahami asalam ganda hapor siaon nami, jala asalam badia parange nami, unang marlindang binahen ni portibion, asa sahat hami rap dohot akan na porsea di goarmu, Tuhan ngoluan nasora sudah. Marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tapuji matu hatta marende mahita. Tangihon ma patik ni debata di minggu sadarion on ma patik parjolo sahatu patik par 10 patik parjolo audo Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup au bahenonmu debatam patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha nadi banua ginjang dohot nadi banua toruon nadi bagasan aek nadi turun di tano yanggo so digabe si sombaon manang sioloan patik patoluhon dang jadi dohonon goar ni debata yanggo so ture dalanna ayona uhum dos sogot akan namar sineang di goarna patik pau paton ingot hamuma pabadiahon hari minggui dina ono marima ulahamu nasa siloanmu alai anggo ari papituhoni ari paradiana ni Jahoba debatam doi dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro pinahanmu ro dipangisi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam ai dina ono mari do di topa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana di ari papituhon dibaeni do umbahen na di pasu-pasu debata jala ari paradianan nai jala di parbadiai patik palimahon ikon pasangapan mudo natorasmu asa martuaho jala leleng mangulu di tano na nilehon ni Jahoba debatam diho patik pa onokpon unang ho mamunu patik papituhon unang ho mangalakup patik pawaluhon unak ko manako patik pasiahon unang ho olo makatindakon hata no sotutu maralahon dongan jolma patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lombuna manang hodana manang dia pe unggasan ni donganmu behadop pandok ni debata taringot tupatik nasapului ondo audo Jahoba debatam ninna debatata pargogo na suatu dosan jalap parimas siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna ro disundut patoluhon ro disundut paupaton pinopar ni akan nasogoroha diau alai asido rohaku di akan nama ribu-ribu akan namar holong ni roha diau naso mangalosi patiki ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mau lahon na hombar tu patikni amin marende mahita Saudara Slibe
tato potima dosata tu adopani debata. Ale amanami jala debata nami na di banua ginjang. Para si roha na sumurung midahami. Hupahartu tuhami jala hutopoti hami do dosa doho pangalason nami nagodangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asini roham. Jalase sama dosa nami saluhutna. Alani pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si panguluh kami. Amin. Baga-baga dung salpu tangyang manopoti dosa. Musat pe akadolok jala humutal akarobean. Alai anggo parasi ni rohaku nasotupa musat sianho. Jala padan ni hadameoku nasotupa humordit ninna Jahoba sia siro. Hasangapon mah di debata na diginjang. Amin. Marende mahita. Datar khatahun roholong rohani Tuhan tadi padosai marsatu rohana bida comai Tangihon mahatani debata epistol di minggu sadarion tarsurat di Yohanes sada ayat sada satu sia tajahama secara responsoria. Dimulanai nunga adong hatai jala saur tu debata do hatai jala debatai do hatai. Imana saur tu debata dimulanai. Saluhut nai marhite sian hataido umbahen na menjadi jaladang adong nanggo sada sian naung jadi i naso marhite siani. Na marsinondang do panondangi di bagasan na holom alai dang dijakon na holomi. Si tindangi do ibana umbahen naro asa dihatindakon panondangi anggiat gabe porsea saluhutna marhite sian ibana. Rap mahita. Alai nunga mandok ro ujui tu portibion manondang nastongi na manondangi nasa jolma. Ido sahatna. Martua doakan atu mangihon hatani debata jalan naum pioksa. Amin. Marenda kita tak puji matu hata.
hatindakon maha porsiatai songon nani hatindakon nidongan saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehoba idu ama pargugu na satu dosan na tumo palangit dohot tanu. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehoba na sasadai iman na ditubuhon ni Semaria na gabe-gabean sianton di porbadia andorang suaha bubuan. Ido tuhata na tumamun na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinasilang na tuat tuban waturu. Na mulak tuat na manaik tu surgo lahundul ti siamun de bata Jehoba amanai pargogo na satu dosani di sima ibana paimal mulak sogot mangumi alak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi porbadia jal adong sada huria na badia huria ataupun dohok diasasani dosa dohok dihatai na mandok mulak mangulu sogot dohok dihanguluan no. Amin. Tabegema tikting di minggu sadarion. Salam. Titing namasa doho sipamasaon ni huriata. Minggu tanggal 5 Januari 2025. Romawi sada. Pakobasion sada. Goarni minggu doho topi minggu. Goarni minggu sadarion dung tahun baru. Topi minggu nunga ditobus Jehoba bangsona. Romawi 2 sada. Ruas nataba mamuka minggu sadarion tanggal 5 Januari 2025 nunga di jalo ruas ima keluarga gonggom rudol hamonangan marpaung inata Kristine Julaisa boru saragi nabaru marhasohotan masuk wek cililitan besar tatangyak koma anggiat gawe ruas na mangulu na sida di tonga-tonga ni huriata. Rumawi tolu Dewan Diakonia sada ruas na moding di hari Rabu tanggal 1 Januari 2025 nunga jumolo marujungolu amata Johnny M. Munte tutup umur 50 tahun 4 bulan na hinabaluhon ni inata tiurlan boru harepa sian wek rambuta 2 tatangya koma keluarga asahatop tarapul rohana sida. Rumawi 4 namarragam sada napatupahon dohot naparadehon bunga altar tu hari Minggu tanggal 12 Januari 2025 napatupahon dohok naparadehon bunga altar dohot payason gereja dohot nahumaliangna ima sian MPA 2 gokon tu pertangyangan bonataon HKBP tahun 2025 di tanggal 6 Januari 2025 Pendeta Dr. Anna CH Pera Pangaribuan Borhak do Tupea Raja Tarutung Laho madohoti undangan sian pimpinan HKBP na terpilih di acara syukuran awal tahun 2025 na dipatupa di rumah pelayanan pimpinan HKBP Pusat di Pea Raja Tarutung. Ima di acara peluncuran orientasi pelayanan 2025 dohot peluncuran strategi rencana dohot transformasi
dokumen HKBP 2025. Songonima saha nititing di mingguta sadarion, akan naso ni jahahon di titingon, boi mata jaha di WA grup Wektabi, manang website HKBP Keramat Jati. Salam, Horas. Kor penguan inahana.
Marende mahita uhut papungu pelean kantong sadaa dohot kantong sadabe. Ale Jehovah,
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat tahun baru. Uriani Tuhata berita nauli nagabe jamita di minggu tasadarion di minggu perjulu dung tahun baru tahun 2025 ima natar surat di Jeremia 30 sada mamuka sian ayat 10 sahak rudi ayat 14 songonom matar surat di si takasma tapai hutihut. Tangihon mahatani Jahuba hamu aliaka bangso perbigu jala beritahu kamu mai di pulo-pulo akan adau jala hatahon hamu ibana na paserakon Israel na julu laos ibana papunguhom muse jala ramotanna songo parmahan di bunguan ainunga ditubus Jahuba jakupi jalanunga dipalua ibana nunga dipalua ibana sia tangan ni nagumugu sian ibana rodo nasida sugut huhut marulupulup dipucu ni Sion jala marrongo mandasida madapoton dengan basani Jahuba. Eme doho anggur, doho miak, doho anak ni biru-biru, doho lubu. Jadi tordinasida ikon songon porlak natakas diaek, jaladang be madate nasida. Jadi marlas niroha madisi namar baju marhaliak kaliang doho doli-doli rodi akan tua-tua jadi mubama arsak nasida gabelas niroha bahenokku jala apulokku nasida huhut palason dung salpu godokna nasailaon dungi marlubi-lubi ma tordiniak kamalim di tabo-tabo jalabusuran bangsokku marsaulihon denggab basakku ninna Jahuba ido yang go sahatna ala ni pasu-pasu ni debata dunga di paloas hita noaeng bongot tu tahun baru tahun 2025 on. Jalan marhite tobik ni minggu tersadarion dipasti hodo pebua Jahuba do na atol hacok kita sahak rodio basan dinanido na nunga ditubus Jahuba bangsona. Siapa dohan ni hatan di debata takas mana yang atusata danga dong nebui hita bongo tu tahun 2025 on anggo siap gugut tersediri siam malota
dohot sian usahat sendiri. Alai tungholan asini roha dohong dengga basa ni Jehuba do napalo kita nuaeng bongot tu tahun nai baruang. Alani marulupulu marlas ni roha mahita dinaung bongot tu tahun 2025 on. Somalna di tahun baru saya gudang do sita-sita ni hajol asa tulus nian nan yang anak tonai lungobi ma dia kataun nasalpu dang jupaksa dope. Takuboto songonino kita na hadir di bagasan tau baruon. Tagamud doa dong sita-sita ni rohatta dinaung bongot tu tahun 2025 on. Patuluson itu hatta ma akka nataparsita mulu yanakon na paimaimaon sirokka mitodi pos doro hatta patuduhon itu hatta do di bagasa taunon sirokka mitodi nasida dia karuas ni huriatan na masihol diurak na togu di tonga-tonga ni rumah tangga tagamod dohot pakirimot di tahun 2025 on. Pabua patuluson itu hatai mabaigok las ni rohata di tahun 2025 on. Jala tagamod do siak kita na sumarna malum do pe siap persahiton saha rodio bason adok pakirimon na mangulu pabua di naong lipatol has dibatahi tatu tahun na baruon lehonon na tong na taparsita hahipason siap persahiton. Ima akka angan-angan niaka na porsea na makirim hot toktong dihuaso dohot hagugun ni Tuhani. Dohot jepe dohonot tama daksa lahita maranganangan. Alay unang masongon angan-angan di parseddo rate. Aitor sayang anangator do songonan songonom mamuse songononin na tanpa disadari. Ona tujang ipak na lerengi sedor raon las tuhep nangadong binasaw angan-angani alay di bonani taonon daksa lahita maranganangan lehonon ni dewata na umuli na dumenggad dihita di tahun 2025 on ala hatana sadiri nadabigi marhite jami taon imana sinurirakon ni panurirang Jeremia di naung mate arop-arop ni roha manang pakirimon ni bangsoi di hati-hai ala songoni maliling na nasida di habuanga Babel marsikor paimai-mahon adiga do ro baga-baga ni dewata tianon nasida alai di situasi na madili naung mate pakirimun nasida arop-arop ni rohana nasida disuruh dewatama panurirang Jeremia laho pasahaton baga-baga ni dewata tu bangsoi asa hot pakirimun nasida di pabua panurirang Jeremia do pabua dewata do napaserakon bangsonai ala ni pangalausion nasida ay komarnyai manasida 70 tahun di habuangani alai debata sendiri muse papunguhon jala paluahon nasida mulak muse tu tano nabi nagabagahon di dewata imam mulak tu Jerusalem di sima di pabua dewata sikop malas ni rohana sida bahenon di dewata ai gabe dewata ma nagabi marmahani nasida dangat turaparo benasida
alai sikopma dayon dasida pasu-pasu ni debata ala naung debata sendiri nagabi marmahani ngudu nasida. Kurni inahan na sudiru rahita nakik konsentrasi di batu duhod dodisi babua molodung debata marmahani nguluta dan adong benahurang jauh bado si parmahanau dak tagamon huranganau di patongod doau tu japalan akan alomak di tugu-tugu doau di lebungaek hasonangan imahina sonang hinatabuni na pinarmahan ni debata. Jalai manuai pahot pakirimota di tahun na barwon. Babua debata madok ibana marmahani hita. Jalamulu didok akka arsak ni rohai lau ma. Alai suluk ma pasu-pasu. Nasiat debata mangalinggu minguluta arian dohok borngin. Dada hula sebagian didok nang malimni Tuhan ipe merlubi-lubi didok di tabo-tabo jala sude bangso ni dewata mersaulihon dengan bahasa ni dewata songon nadia sapulopati didok dungi merlubi-lubi matod diniak kamalim di tabo-tabo jala busuran bangsokku mersaulihon dengan bahasakku ninna jahuba. Imana naik patu paun di debata di hita di tahun 2025 on. Alani buhado marhite baga-baga ni debata sonang las rohata lau memulus tahun 2025 on. Ala adong jaminan na pasti siat debata marhiti hatana natabigi di minggu tahun na barwon. Uria ni tuhata mulu macai lilik penasida marsikor marniae pola marpitu puluh tahun alai disadari nasida do babua ala natoktong do nasida mangalao si hata ni debata ubana di paserakon debata nasida di woto nasida do patit naung nilehon di debata do hatana nasujeri marakut bahenon nasida di bata jalamolo tuk sikope patit di debata di bona ni taonon di minggutta taringot tu patik perjolo sahat tu pasapuluhon laos manugu-nugu hita doi di na perjolo hita bongot tu tahun 2025 on naik takas di hita jalahangulu honota patik ni debata siap patik perjolo sahat tu patik pasapuluh honi diajari do hita dia do na utama na naik sulah honota jala dia do aka perbue na naik perbue honota di perdalanan ni ngulu tahun huria na hina holongan di debata mulu panurirang Jeremia luar biasa do kesetiaan lahu mengului persuruan di debata pola mar 40 tahun lui ai manurirang maibana dia dupan di debata mamuka sia tahun 627 satu tahun 520 ono jala tabayakum masa opak raja gumonggom bangsa Israel manang bangsa Juda seliling si Jeremia melayani mar 40 tahun ima Raja Josia, Raja Joahas, Raja Joyakin, dohot Raja Sedekia. Memang bolo sian logika kita madu luar biasa do mar 40 tahun tegemud dua dong colma buyu 40 tahun melayani Tuhan ini. HP na sosiat pamikirion di zolma di patuduh debatado molo debata madongan ibana sai na margugo do ibana laho patuluson lo moni rohani debata isa dok perdalanan ningguluna.
Gulau sendiri. Waduh, iba si Jeremia pola 40 tahun ibena. Pasahat tu berita nauli. Mengulau-ulau ni Tuhani. Habis duk 1 tahun 2025 bah. Ayah penga iluas Tuhan isong si Jeremia dan roh aku mamuse. Ay mulu tahun 2020 nomor di luas Tuhani nunga 40 tahun au. Makubesi huria ni Tuhata. Sia tahun 1926. Mulu pola saat 2026 40 tahun mai. Kalau ngangat dui. Anggo di roha pikiran ni hajol mau buhado bahenon. Makubesi ulau ni Tuhan ibasan 40 tahun. Alaina susia tu pikirata di patongo Tuhani ommah waso di debataninna. Jala porsia doa. Syakita nok setia mangului debata saliling naon ngatong ra adok kamu naung lubi 40 tahun nate. Pelagi akan dan siang ngaung ra 40 tahun kamu toktong mangului Tuhani mangulahu PHD mangulahon aka natal doh kegiatan di tonga-tonga ni huria namar 40 tahun no. Sadana yang dohonon namar hide jamitai pabua molo de matado nama marguguihon nama dongani sai na saud do saluhudna atik pedaksiat tu pikiran dohot tu rohani jolma. Jalan yang iman ang dayotan ang di tahun 2025 tahun naib baruan. Na sosia tu bikirata molongol-ngola pehita paimaimahon na taparsita na saliling non. Hata ni debatama napapos rohata di bona ni tahun 2025 pebua pasikobon ni debatado saluhutna pasu-pasuna tuhita na doktok setia mangului ibana. Alani bohado hita di perjalanan ninggulu tahun setia mengului debata dang pikirata dang rohatta. Satu nuaing ragudang do hita rupani saina tabatujulu do rohatta pikirata dohok nataboto dinggulu tahun. Ya do hujaha berita merdonga puda. Jadi judul li berita merdonga pudaon songonna tak pas anggu di rohaku perjudulnya. Ai di bae majudul li berita merdonga pudaon sadagaja 5 nama pituk tubuh. Ya haru lapatan dion sadagaja 5 nama pituk tubuh. Alai dung ni pehuti rupani beritai o ondo hape. Nani do na inna roha marupani. Jadi adong madi sada huta 5 nama pituk tubuh. Atau sudah hita rama bota timbul nama pituk tubuh li dok. Berarti ora sorak tu bertibion tang bernida be. Diguari do nasida 5 sekawan ala rap nama pituk tubuh nasida. Ala ibu do nasida marlas ni roha siganupari. Ala bu yang tarana sada ma silehonan roha. Manang bu dohonon tapak tujulu do nasida saroha sa pikiran. Alani las do rohani halak mernida hasadaun nasida. Bisa datiki Roma buah-buah rupani bebuah Roma sirkus tu hutan nasida. Jele buah non nama gajana belga buah non di persirkuso. Baru masih pandoha mahalahinda 5. Borak mahita mangida asa taboto songod dia duga aja inna rupani. Memang dakado pe diberk semulai roi bene tu portibio sa sorak tu portibion. Tangi boto dope marak songod dia bentuk ngiga aja. Yang dahita namar nida dunwa yang buta boto osong rodo gaja. Jadi di pajonok halakoma nasada jonok tu pakna. Roy maduk songoni 2 PG aja, songot tiang gue nina. Nah kokoan nina. Salah doh nene sede mesti dongan. Mulu gaja songot sapu do nina.
ala di tu ibana ihur gajaon di bereng rupania songna song sabu do habi gaja inna hope salah do songna duri do gaja inna na sere muse ala di tu ibana pinggol lah beh bulat ngi song iber tu duri banina songna duri do gaja inna baru muse ijamana sada bulelena rupani songol litta do gaja inna lai bil gahian inna songoni mahalahi na lima madok rupani ahana hinilalana na di jamana adong na madok songo na duri gaja na di ba madok songo tiang gu gaja na di ba madok songo sabudo gaja ninda jadi Roma pawang ni gajai dok matwalaki dang adok kamu nang gusere na sala ninna jalerak salah hamu pertahaton aha nau ni jamamuna ninna alai saliling martahak kamu di na dihamui oto hamuma sahatu na siduk pe hamu seperti bion dang boto muna na sasitong na songgo dia do bentuk ni gaja ninna alai mulu porsia do hamu tu na hudokon gabi boto muna ma songgo dia ma gaja ninna au mana di guaranna pawang ni gaja jele songo dia hudok buido hutor ni gaja ninna jadi asaboto hamu anggu gaja songo nomba ninna pak mapak nak ninna jele macai belge jala pinggolla macai bulak ninna jele ihurna pe songo sapu jala adong bulilina songo lita. Jadi bolo porsea hamu dinahudok ima bentuk nigaja nasasitongna dak kola songo tiang dak kola songo duri dak kola songo sapu kay marhitesiani barupani bah ondo HP narido ni berita mardonga pudai gabinda rohama sianima naik patuduhonon na tuak kana porsea salilek somata ni ha porseaon na mernida habel gaun ni dewata di sadok perdalanan ningguluna dang tedaun na dewata sito palangit dohotano dohot na marmahani guluna marhitei buhadon wa kita nong bongot tu tahun 2025 on siam mata ni hapor seota makaposi hata ni demata di awal tahun 2025 nama dok pebua hita saluhutna ima bangso ni debata na pinaluana nauk pinatol hasna sahatu tahun 2025 jalan di sudi perdalanan ningolu di tahun 2025 on bolo sian mata ni hapor siota do hita makaposi debata na mangaleho baga-bagana pabua ibana sumarihon narikot di perdalanan ninggoluta ibana natuk mangapulihita mamarguguhok kita mangadupi songod diak pihak kanaborat nasorat di perdalanan ninggoluan molo mardongato debata hita di tahun 2025 on tulus do dalanata tahun 2025 alani tahaposi tahapursiai mahata ni dewata dibona ni tahun 2025 on babua ibana tuhatta do na paluasok kita patolacok kita tu tahun 2025 on jala laos ibana do namanggohi saluhut na akan narikot di perdalanan ningguluta marhite huaso dohot habel gaun ni tuhatta alani siam mata ni hapor siaota mahita maka porsiai hata ni debata di bona ni taonon asa sikoplas ni rohatta marhite pasu-pasu ni Tuhani dihita di tahun 2025 on amin matang yang mahita debata amanami namarhabangsa di Benua Gijang
di bagasan uduk dohot serep ni roha dohami, maka tidak kon habal gaomu di ngulu nami. Pabuah wasom doho asini roham sabing do, napaloas ngulu nami bongo tu tahun 2025 on. Porsea dohami Tuhan, muluho marmahani ngulu nami di tahun 2025 on. Mardame sonang dohami Tuhan, mamulus tiki parasian na nilehomod dihami. Ngulu gudak pi akan naing buluson nami di tahun 2025 on. Pos doroha nami Tuhan, mardonga toko, bui dalanan nami tahun 2025 on. Siap bonana sahatu ujungna. Ima pos ni rohanami apala dibonani tahun 2025 on. Marhite hatam na sunbadiai paposon rohanami. Pabua manok toko mamasu-masu ngulu nami di tahun 2025 on. Atong pasu-pasu masaluhut na ruas ni huriam. Nama dapat toko tu bagas joromon. Jala saya pasau masudia kana pinarsita ni rohanami. Dia kahamalumo siap parsahiton. Lao songoni dia kana pinarsita ni akaruas ni huriam. Diurak na togu. Lao songoni nang dia kasiroka mitodi ni akayanakon nami. Tuhan, utang ko kami saluhut na ruas ni huriam. Lungowi na dibagasa parsahiton. Imayna nami nyonya silaban boru simangucong. Opu Jeremy boru sian wek perserahan natongon waeng di RSPAD. Lasongoninang inanami nyonya tabunan boru manalu sian wek perserahan di RSPAD. Songoninang inanami nyonya nainggulan boru na 70 sian wek 3 Mei natongon waeng di rumah sakit Polri. Lasongoni Jun beres berubah sian wek rabutas sada di rumah sakit Harapan Bunda. Tuhan mangido hami tu rupamu nasun badiai. Apeho matangamu nagok wasoi tu pamatang ni akaruas ni huriam na di bagasa parsahiton. Asa jupang nasida las ni roha di tahun nai baruon. Marhite na jupang nasida hamalumon na marharoroan siyakko. Lausongoni saluhut na akan napinarsita ni rohanami. Upasaat hami may turupamun na sunbadiay asa homa patuluson hobbar tulomo ni roham. Di bagasa sadaryope Tuhan. Sahat utangamu madaging dohoto dinami diari na pinarbadiamon. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martangiak kami tuho. Amin. Tajakum mahata ni debata, tapuji tuhata, maredde mahita, laos tapasaha ma piliata na muli tuhara jaun ni Tuhani. Lotoloniki, ainang dito, bus Jesusi. Amusune pirimai sailas roha kumandoi sonang litiki dunjuk pang Yesus Tuhaki todi nama ngajaria terbaik maras di roha sonang litiki
Edehon ayah obat rimma hila jongjong. Oro haki sai tahama sito buso ihutoma imatutu nang mateho tusur godo ditoguho sonang mi pikini dunjupang Yesus tuhaki tone nama ngacaria tarbai marlas niroha sonang ni pikini dunjupang Yesus tuhaki. Tatang yakum ma pilihan na tapapungon tuadupan ni dewata tabau dube marohata martangiang mahita. Ali dewata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggat dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahatami masyan na nilehom mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparasya kami pilihanon, pati bulo na rajaom di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maruhanami marhite ite tordim, asalam utadahami godang ni silehon-lehom mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehoni toni rodi pamataku rosa doho dogoki rodi saluhut ataku Ali amanami na di banua gijang, saya binar badia maguarmu, saya roma harajaum, saya sauk malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Leho matuhami sedarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay ho dona puna araja ho dohot agogo rodi kasangampon pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewatama ho. Di sodako Tuhan Dewatama buhina tuho jala asi maruhana midaho. Di dopako Tuhan Dewatama buhina tuho jala di pasaor homma damena tutodim. Amin. Amin. Urian itu hatta sudi hami perdita do sudi parhalado di huriatta nang namarhubas di permingguan arianon pasahato tuhita saluhudna selamat tahun baru madihita. Selamat tahun baru. Horas. Horas.
susi hamu sude